Oh, Telefon. What up, bruh? CJ, I've been thinking. The city's big, but it ain't that big. Some fools know where Smoke's hiding. But as long as the Grove Street families don't rule the streets, this money's gonna mean more than our rep. What you got in mind? We gotta hit those Ballas and Vagos with everything. Hit every neighborhood they got. If that's the only way, I'm down for that. I'ma see what I can find out in the streets. Big love, bro. Much love, bruh. Du musst mehr Gang-Territorium in Los Santos übernehmen. Ach so, das heißt, wir müssen mehr so feindliche Gebiete erobern. Jetzt fahren wir erstmal zur Grove Street, um zu speichern. Und dann müssen wir uns an die Arbeit machen, dass wir da mehr erobern. Ui, da. So, elegant. So, nochmal schnell speichern. Ja, pass auf, wenn wir das erobern müssen, kann man ja gleich mal umschauen, oder? Eigentlich. Auto haben wir wieder keins. Ja, wir schauen einfach mal so um. Hey, you getting fresh with me, bro? Also zumindest eins kann man schon mal erobern. Moment, wir könnten uns aber Verstärkung mitnehmen, oder? Hey, you pushing me? Hey, let me show you this. Moment, Kollege. I know you ain't got no dick, but maybe you got heart, homie. This family's for life, CJ. You down with the families or just whatever you need, CJ. Hey, dog, can I get my drink on? For the Grove, dude. We gotta put work in. Let's make it happen. You wanna get ventilated? Huh? Don't be touching me, fool. Homie, let's roll on some busters. Families for life, homie. You down? So, also jetzt haben wir ein bissel Verstärkung. Und jetzt werden wir uns mal ein paar so Ballas suchen. Ui, da geht's doch ab. Also die Violetten. Muss ich grad schauen, wo. Das war der erste. Ja, is doch keiner da. Wo sind denn die? Get your fat ass up, stay close. Da hat man zumindest ein Auto. Was möcht denn der Bulle da von mir? Police officer coming through! Ja, ich find keine Gegner, da sind welche. Ach, die Polizei, warum nervt denn die schon wieder umeinander? Alter, sind die lästig. Ich hab einen Stern. Oan Fahndungsstern un die san scho hinter mir her wie der Deiwel. Des gibt's jo gar net. Scho wieder. Ich komm mir vor, als hätt ich vier Sterne. Jetzt müssen wir uns da eine retten. So, morgen san wir gleich erledigt. Zudem kriegen wir unsern Ding weggert. Den Fahndungslevel. So, seht ihr, das is scho besser. Da san welche. Welcome to America. I can take care of this. Oh, yeah. Ja, Hauptsach die Polizei is da. Das war die erste Welle. Wir müssen weiter da ummi. Ich geh mal da in Deckung. Die kommen alle von da hinten. Ja, war schon nicht mehr so schlecht. Ah, you so kind. Jetzt san die alle da hinten. Oh, da schau her. Das is gut. A Westen. Auf die können wir nicht verzichten. Und das Medikit nehmen wir auch noch gleich mit. Und jetzt schauen wir mal, dass wir die erwischen. Wir sind ja noch in der zweiten Welle. Das heißt, es kommen noch ein paar. So, wir gehen die her. You want a hole in you, huh? Ja, das war die zweite Welle. Jetzt muss ich mal schauen, wo die anderen alle herkommen. Oh, von überall. Ich stell mich mal da einer. Und da vorne is zur Not. It's my constitutional right, bitch. Nur Westen. Moment, da kommen noch welche. Oder? Jetzt kommen's. Von hinten kommen auch welche, müssen wir aufpassen. Ja. Der nächste. Jetzt sind die hinter uns weggert. Wir sollten uns die Muni holen. Give me that. So, jetzt sind da vorne noch welche. Ja, und so gheert uns des Viertel. Und ich dät sagen, weil mer grad dabei sind, kannt mer uns gleich noch des nächste schnappen. Jetzt bin ich mir nicht sicher, ob mer alle erobern müssen. Ich glaub aber nicht, oder? Des is ja noch ziemlich viel. Was, unser Viertel wird angegriffen. You wanna get blasted, fools? Homie, let's roll in these trucks. You gonna represent the set now, homie? We gonna roll, homie, or what? I'm down for my hood. We got some work to put in. You down? So, bumm, geht's mit. What up, homie? Ja, ich kann was zum Fahren brauchen. My fists are as strong as my bitch. Na bumm, steigt ei. Wir haben's eilig. Kill this fool right quick. Get in the car, homie. Get us out of here. Wir müssen da ummi und des Viertel verteidigen. Oh, oh. Hit the gas. Give me that grip. Give me the damn car. I love taking it, but I dish it out, too. I'm on it. Boy in my sights. Hey, what you saying? Get ready for a real penal code lesson. Die scheiß Polizei immer. Verschwind. We've got a 1037 in Central Canton. Jetzt haben wir's am Hals. Jetzt muss ich schnell speichern. Geht's weg. Damit die wieder verschwinden. Denn bei zwei Fahndungssternen, da wird's schon ziemlich kritisch.